Atacheza ndi Banda apita Mutharika dzulo kunapezeka zonena kuti anamba kukamba mosonkhane zokhuzana ndi mmene dziko lino likuyendera komanso kodi zimene akupanga zinthu zopatsa chidwi zokhuzana ndi Forex komanso ndi kuti mafuta zomwe tikhale tikukambirana mmenemo ndipo ndi zomwe zatipangitsa kuti tibweretse nkhani imene iyi. I hope kunoti mwaonera, I believe mwazionera zina ndi zinazi. Komano tikufuna soti zikambe muzichewa padzatu ife pano timafuna tizizibweresa muzichewa pokumbukira zonena kuti si aliyense amene amamva chizungu nde tikufuna titanthauzireko zimenezo kenako tipitiriza makamaka nkhani za zomwe iye akupanga ngati mtsogoleri wa dziko lino. Tiyambe ndi kuonera ka video aka tikagawa ndi kuti m'magawo. Gawo loyamba titanthauzira kenako tidzapitenso mu gawo lachiwiri kudzatanthauziraso. Tionere gawo loyambalo. Glad to see you in good health. It was my pleasure to see you. It has been a long time. Yes. Yeah. There's so many things being held outside there that you are seeing. You're flown to South Africa. I don't know if you've heard of those. And when you hear such kind of stories, how do you feel? Well, I think it's very funny. I feel sorry for these people. They've been saying this since 2016, you remember? One time I died in America, you remember? I must be a cat with 9 lives. So no, it's silly. Actually, I'm in good health. So many people have wished me dead, many of them in this country. I remember TB Joshua. I thought I was going to be dead by December 2016. I'm still here. I think he's 6 feet under the ground himself. So never wish somebody dead. You never know who's going to die first. You never know who's going to die first. But I'm fine, yeah. Do they bother you? Those No, not at all. I think that's silly. Yeah. I think that's silly. It's stupidity. Yeah. We should think, they never. I think they're laughable, actually. Yeah. I don't know what the motive is. We all are going to die one day anyway. It's a matter of when and how. Everyone's going to die. It's just when and how. That's all. So it's silly. It's really silly. And I've seen those stupid clips that are circulating. I think silly. Yeah. Chabwino mmene taonera pamenepo amene amakwanitsa kumvamva koma titanthauzire nonso pano kuti tonse titsatire. Ndi apo chinachitika nchonena kuti Peter Mutharika analandira mulendo yemwe ndi Banda ndi kuti kuja ku nyumba yake Sanjika Palace ku Blantyre. Tatafika kumeneko kunapezeka zonoto Banda amafunsa Peter Mutharika koma Peter Mutharika amati zatenga nthawi tosakumana tumulipo kenako Banda sanachedwe kuliutsa nofunso kunoti inu kunja kuti kuyenda nkhani zonoti imwe mwadwalika mukatere mwatengedwa ku chipatala ku South Africa mukutipo bwanji pamenepo mumva bwanji anthu akamakamba zimenezizi akambora inu zimenezo zopanda ntchito zimenezo akuti sire ya zopanda ntchito tisachitotaya nthawi ndi zimenezo nkhani ndionena kuti izitu zinayamba kalekale kwambiri tukamba za 2016 nthawi imeneyo ndilinso president anthu anakamba zonoti ndamwalira mpaka ina nandipha nthawi imene ndili ku America wamwalira ndi zoti betika makhala mukhoza kumangonota ineyo mwina mwake ndili ndi miyoyo tunde kuti yokwana 9 ngati mphaka paja mphaka amati kumupha wadzukaso ndili ndi miyoyo 9 ineyo yoti basi kwana ndithuka 9 fandete anthu tunda ndipha maulendo angapo koma zonsezo ndizopanda ntchito ndithu ndizoti wina aliyense azamwalirabe mwanjira ina iliyonse ndi nkhani yongonena kuti kodi ndili tino komanso zizakhala bwanji kumwalira kwakeko komano tisafunirane kunoti tidziphana osamafunirana kuti wina wake atafa iyayi sizodziko zoti amene angatsogoleso ni ndani zani zonsezo zinthu zopanda ntchito ndipo ndaoneranso timaklipi tidza timaklipi topusa yakuno choncho stupid clips timaklip topusa kwambiri timene timafotokoza zimenezo sire zinthu zopanda ntchito ngati izozo amakamba motero maklipi ake ndati mamodzi watu ndala wina wake udza amapeza kuti amakonda ovala tayi ya wakunja uku amakonda ovala tayi pena umapezeka pa TikTok kwambiri ndikumayankhula basi nkhani yayi
ndamayikolezera kwambiri ndi ameneyo. Ndalandira uthenga chani kuchoka kwa akutiwo andiuza zotere kuti ku South Africa zili motere. So ameneyo ndi amene amayikolezera kwambiri, ndipo anoti taonera timaklipe noyeto koma nzopanda ntchito zonsezo enu tangozitayani uko. Anyways, nokufero kamba chonchi tisanapitirize kuonera makamaka part 2 ndekuti no ya funso la Blind Banda anakamba pono za 2016. Peter Mutharika anakamba ko za 2016. Guys, mukakumbukira 2016 zomwe zinachitika ndi zonotere. Peter Mutharika anapita ku America. I think inalika assembly yanji imeneyo inali ya UN. Atakafika kumene kujako basi kunazangu ambaro nkhani kuno. Wamwalira ntifakisa kubwera, hayi wamwalira Peter Mutharika wamwalira nderi ina chuka pena palipose. Kunazapezeka zonena kuti anazatulukira anonso pano. Anatuluka mu ndege ndekuti basi no kuzaweva yonse anthu iyayi ankono samwikira wina chani zikonera ngati basi ruwalumala nkono stroke chani anali ndi stroke zambirimbiri zomwe zinkaenda nthawi imeneyo. Koma choka nthawi imeneyo zafika pano anadabwa zoti mikono ije magwira bentchito paibe chochina chani sidapezeko zoti kapena mkono unazauma basi iyayi amagwisa bentchito mikono yonse. Anyways, zimene zinkaenda nthawi imeneyo ndi zimenezo anthu anachita manyazi atabwera kuzaonekera kuti anthu amatowa mwalira koma munthuyi mapropaganda miseche yokhayokha. Kenako akambanso za TB Joshua akuti kuti TB Joshua ankalosera kuti no Peter Mutharika amwalira. Analosera TB Joshua mukakumbukira mbuyo mucha. President wa dziko la Malawi Peter Mutharika amwalira sadutsa kuti anachita mwikiraso chaka sadutsa chaka chakuti amwalira ndiye anachitaso kuyankha Peter Mutharika. Mukamuze Joshua zopusa ine sinemafuna chani asamanine kuti chani angatafuna kulosera zolosera zake anayankhula zambiri Peter Mutharika nthawi anabweza moto. Koma what happened? TB Joshua pano pari kunena panopa mafupa okhaokha pano anamwaliraso TB Joshua kuninidwa anamwalira anakwiriridwa mafupa basi zikungotengeraso kuno kuti Peter Mutharika akambeza TB Joshua kuti tikumbukire zoti kunali TB Joshua. Imagine moyo sopanganika magayi amene amasunga moyo ndi Mulungu muno wake wa moyo ndi Mulungu ndi amene amadziwanso kuno tawa ndidzatenga tsiku lakuti. Anyways, tolowere ndekuti no mu funso lathu lachiwiri limene anafunsa Blind Banda ndizofunikira kwambiri makamaka funso limene ifo choti ndikumene kuchokera zifukwa zomwe zatibweretsa nkhani. Since you won the elections, you haven't had any rally or thank you rallies, and people are missing you out there. What would you tell Malawians watching us? Well, I don't think it's time for rallies. You know, we had enough rallies. It's now the time to build the country. We're working very, very hard. We found a broken country. We're working extremely hard to rebuild this country. I don't think it's time for rallies. Tomorrow I'll be in Dhaka to lay a wreath at my brother's mausoleum, Pumoro Banda. It's a private matter, a private family thing. But after that, I'll stop at Goliath at the market to greet the people. It's not a rally, just to greet people, to say hello to them, and then I come back to Blantyre. But this is not the time for rallies. We had enough rallies. It's not the time to build the country, and that's what we're trying to do. Chabwino titanthauzire mwachangu pamenepo Blind Banda amafunsa nofunso kunota bwana ndizonena kuti patenga nthawi iri kuchoka nthawi imeneyo munapezeka zoti no mwawina kukhala president zotuluka ayi zoyendayendayi misonkhano ayi kapena kuti muti kupange msonkhano kuti kathokoze anthu thank you lale chinsonkhano chokathokoza anthu simupanga nawo zimenezo bwanji akunota nthawi ya misonkhano inatha tinawina boma nthawi ya misonkhano inatha panopa ni nthawi yonena kuti no tikonze no dziko latuli dziko lili nalipeza ndi kuti no litagumuka litaonongeka usati masewera nde panopa tikuyamba no kulikonza suka chikena nde nthawi imeneyo palibe ni nthawi yonoti tikonze no tsopano zokhuzana ndi dziko latuli misonkhano singatipindulire zandale zinatha ni nthawi yokonza no dziko pakanali panopa nde kuti kuchoka pamene pakunota mawa kumanena nde kuti lero andikhala ndekuti ndili kuchani kundata famu kumeneko ndekuti I think ndidzakotcholoko pa manda a bingu
kupita kukatani kukayikapo nde kuti no basi maluwa tiyindika mwambo kumene kukakubanja kunkumbukira bingu so tizakhala kumeneko kuchoka pamenepo ndati ndizakayima pa Goliati kuchero komweko kukapatsa moni anthu basi no sinsonkhano yayi koma kukangwapatsa moni anthu nanga sinde kuti papita nthawi tikapatse komona anthu aino sinsonkhano za misonkhano zinatha panopa za misonkhano zinatha. Just want to say something apa ndisijaremanina I think it makamba zono limagaya yesterday dzulo lomweli timanoti kodi inuyo a DPP muku mbize bwanji zimisonkhano za ntchito yanji zimenezo ndi nthawi yonena kuti muzono rino mavuto amene alipo ndotani ndingakoze bwanji no timakamba video imene Suleiman amayankha andi ndizomera kamba supira Mutharika apa kunoti si nthawi yonena kuti tizipangaso za misonkhano ndale zanu tayanthawi iya ndi nthawi yonena kuti tikonse dziko the same thing zeti mayankhula ndi zimayankhula Peter Mutharika. I think we are moving in the same line of thought ikapena expectation a president akunoti ndi nthawi yonena kuti tizikonza dziko osati tikhaye busy no kumapanga ndale kumapanga zimisonkhano chani kung'alulana za ntchito yanji zimenezo zinatha tsopano ni nthawi yokonza dziko. Anyways funso lomalizira tikulowa mchigawo chachitatu ndekuti cha video imeneyi funso limene anavunga blind banda lofunikiranso kwambiri I think limene lindeti kuangule motere. And I know you're cooking so many things about the economy and other things. What should Malawians expect in your presidency this time around? I think they should. The challenge of fuel outside there. Yeah, as you have seen, I think the lines are almost, pretty much reduced now. Yeah. I think the trucks have come in. I think by then, this weekend they will be over. We have enough fuel now, and we're working on the Forex thing to tell people not to panic whenever there is a hiatus somewhere in the delivery of oil or fuel. We have the situation in the Middle East, which is affecting every country in the world because of what's happening there. So we are no exception. But we're doing our best. There is fuel now here, and there will be fuel for the foreseeable future, and we are building the economy, and there will be Forex here, and the economy will continue to grow. I can assure you that. Yeah, I can assure you that. Thank you very much. Yeah, I never say what I don't mean. Yeah. Chabwino aponde blind banda amafusa nufuso lonena kuti ndipo tukunzako ndizonena kuti to kuli mavuto osiyana-siyana nde kodino amalawi mwauza chani ndikuzozona kuti mukuphika ro umbali zokhuzana ndi zachuma mmene zikuyendera mdziko muno mukuphika koko kumphikako kulongosola koma amalawi kodino mwauza zotani ndi mavuto amene aliko kunzako okhuzana ndi kumafuta kusowa mafuta oyendesera galimoto ndi zina zoterozo zachuma mwauza zotani ndapita Mutharika mazayankha pamenepo kunota ndizonadi ndinkhani zonoti mafuta chani kusowa kwa mafuta amene walipodi komano tikukonza zimenezozo ende mungathe kuona zonoti no malaina adzamizere imadzadza ma filling station tsopano yamba kuchepa ndipo matraki amba kufika no ndi mafuta a galimoto very soon weekend ndi zonoti mizere yonse ndi ikhayafufutikiratu tsopano munthu kungofika papampo kuthira nthawi yomwe amwene kumavaya ndi kuti zikhala zimezo zikuchitika chifukwa chonoti matraki amafuta akhalasa kufika ndi kuti weekend kumalizisa china chonse ndingofuna kuwauzana amalawi kunena kuti musamapezeko zonoti mwamba nokubanika notsopano kumabanika ifwa zonena kuti no mwina kwabwera mavuto ena ake kuti kapena mafuta zina zoterozo izi zindi nkhani noti no kunjako kuchitika nkhondo ku Middle East ndipo no yakhudza dziko lina lililonse nde Malawi sizoti ingasankhulidwe no kunoti Malawi yokhayo nde isakhudzidwe iyayi nayonso yakhudzidwa nawo komano ngati padzikhala mwina ukolakola kwa mafuta muzizonena kuti no ndi zinthu zoti mwina delivery pena ndi pena komano
ndikukutsimikizirani zimene zonse zotilongosola ndipo zikulongosoledwa tili ndi mafuta ndipo tikhala ndi mafuta kusogolo kunoku ndithu kwa nthawi ndithu yotalika ndithu kusogolo kuno zilongosoledwa. Amakambanso nkhani zokhuzana ndi ndalama zakunja Forex kunotino pamene mafuta afika chonchi iwo andekota kugwiranso ntchito kunotino Forex yambenso ndekuti kupezeka sikhazikike bwinobwino mu dziko muno ndi zimenezo akuzigwiragwira ndithu ndi madotolo iwo kaotino akufinyafinya kukonza mavuto amenewo osati yophulitsa zithu pyajet iyayi madotolo ake si amenewo iyayi aho ndoti akukonza bwinobwino kukilina zina zilichonse ndipo zimenezo zikhala zikutheka ndithu kutsogolo kuno ndipono Amalawi akutsimikiziridwa kuti basi maso awo ndithu pa atsogoleri amenewa alongosola zimenezo ndipo zitheka bwinobwino kusogolo kunoku ndipo zimenezi ndizazino tipangisa kuti tibwerese video iyi. Timafunabe tizionera mosiyana ndi mmene tayionera kwinako nanga kwinako samangoti pakanali pano tikupatsirani zomwe ayankhula akuti so if we try at least tipange ko point out zinthu zina ndi zina tipange emphasize ma point amene ndofunikira kwambiri kuti mwina mwake asongole. Guys, zimene wapanga pina Mutharika kupatula zonena kuti wabwera kuzayankha zokhuzana kunotino iyayi ayi ine akunoti ndi madwala zani I think kumapero kundu kumene kuli zinthu zofunikira kwambiri fanya khale zodwala zijekhawanira kunota zopanda ntchito silly and stupid zopanda ntchito tazisiyani zimene zingoti taisanthawa koma kumapero kwakamba zinthu zofunikira kwambiri zomwe nonde kuti ndikuwalimbitsa mtima na Amalawi. I assure you ndikutsimikizirana Amalawi inuyo musayitaso kubanika mavuto wandete konza ndipo tikutani tikukonza zimenezo ndi zimene zizofunikira mtsogoleri uja wabwera tsopano santhamano kuti abwere asayankhulesa mafuta angokhala achete bwanji wabwera tsopano apa ndikusayankhulapo kunena kuti mafuta osimukuona zateka fete wabwera zikateka osati ndozi kufuta ndi zibwere iyayi vuto likabwera timakhala kukonza fete mangobwero zakuonesani mali zathu kuti zikutani zikutheka ndipo tikukonza zimene zizi misereji yafufutika ndipo tikusimikizirani kusogolo kunoku anthu mukhala nawo mafuta ndithu kwa kanthawi kuchoka pameneponso ndi zoona kuti Forex zatikutani tikupanga zono tikhazikike tikulongosola zimenezo mtsogoleri amapanga choncho. Tinakamba kale Niccolo Machiavelli anakamba choncho kunena kuti mu buku lake lija The Prince good leader amakhala ndeta kukonza mavuto pamene anthu akulubwa uko iye akonza mavuto akakonza ndi kuti basi chino chiso chili tayari wafanga fix everything abwera okay fanzi kumasangalala kina kabwerereso kuka chipinda chake kadzaso kakonzaso ndi kuti konzekera mavuto ena kuti athanina amene ndi good leadership yabwino muzaiona motero magayi ndipo kufikira nthawi ina akuti